Geupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Naumus shaim ibadah." Tidur orang puasa itu jadi ibadat. Pada suatu riwayat yang diriwayatkan oleh Saidina Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu, "Naumus shaim ibadah wa shamtuhu tasbih wa du'auhu mustajabah wa amaluhu mudha'af." Meunyoe teukeudi dalam hadis yang diriwayat oleh para sahabat yang neucok daripada Rasulullah, yang pertama, diri teungeut ureuëng puasa ibadat. Ya, tapeugah ureuëng nyang kon teungeut hana beudôh-beudôh. Ha, kon teungeut mulai lheueh suboh sateuk meugrib buka sigoe. Ha, ilôn mata uroe buka puasa. Ha, hana cunggok-cunggok u luwa, pi tabi-tabi, sabab ibadat. Nyang kon, nyang teukeudi meunyoe meunan nyang kon ka lheueh tapeugah goe. Meunyoe muden ih hana beudôh-beudôh seumayang tan teupeu han nyan kon ibadat, meurunoe meuninggai. Keuneuk teh meunyoe meuninggai kiban hi lé. Hana tabeudôh-beudôh. Jadi teungeut ureuëng nyang teuh. Teungeut ureuëng nyang memang gobnyan ahli dalam ibadat. Ureuëng nyang ihsan, ureuëng nyang tahu deungon aturan ibadat. Memang geuistirahat siat. Lagée geupeugah, "Naumul alim ibadah, naumul alim khairun min ibadatil fasik." Min ibadat ureuëng jahi. Teungeut ureuëng malem leubeh gét geupeugah. Leubeh menguntungkan dibandingkan deungon teungeut ureuëng jahi. Deungon daripada ibadat ureuëng jahi. Lé ureuëng nyang além geutu'oh aturan cara-cara beuribadat nyang geuistirahat nyan. Na hal nyang gobnyan keuneuk keureujakan. Nah, beda deungon ureuëng nyang hana iéleumé. Dalam hadis nyang laén, nyang neuriwayat lé Syekh Abdul Qadir Jailani, Saidina Abdul Qadir Al-Jailani, "Naumus shaim," bermula teungeut ureuëng, bermula tidur orang yang berpuasa itu ibadat. "Wa shamtuhu tasbih." Dan bermula diamnya orang yang berpuasa itu tasbih. Dan doanya orang yang berpuasa itu mustajabun, diterimakan, geuteurimong oleh Allah. Dan amalnya orang yang berpuasa selama ureuëng nyang berpuasa beramal kebajikan, sambil berpuasa gobnyan akan geutambah-tambah kebaikan nyang laén, maka akan geulipat ganda nilai pahala jih lé Allah. Nah, jadi, kemuliaan nyang geubri lé Allah Taala kepada ureuëng nyang puasa, teungeut ibadat. Hana teungeut, teutap beudôh, taduek, taiem keudroe teuh. Hana tapeugah sapeue, diam. Diam daripada bercakap-cakap. Nyan geuhitong lagée tatasbeh, artinya mulianya. Tidak ada yang sia-sia di saat menjalani puasa nyang beutôi. Ubena doa nyang geutanyoe meudoa seulama tapuasa geuteurimong lé Allah. Meunyoe seb syarat. Nyan syarat-syarat untuk geuteurimong doa. Meunyoe dalam Ramadan ka jeuet lah. Syarat peurtama ka na, teuma syarat laén. Teuh syarat laén, hai akhlak tanyoe. Hal-hal nyang laén nyang merupakan syarat untuk geuteurimong doa tanyoe lé Allah. Kan le jih syarat, maka perhatikanlah syarat nyan. Antara laén, meunyoe tapeucaya na uroe kiamat, bék lé takhianat deungon desya. Meunyoe geutanyoe taberiman deungon Al-Quran, setelah tabaca Al-Quran, maka paksakan diri untuk bisa mengamalkannya. Meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, janganlah engkau mengkhianati diri Rasulullah dengan segala kemunafikan yang ada. Ka meunan-meunan dan hal-hal yang lain. Maka taci coba perbaiki pat nyang hana beutôi, tapeubutôi, tateumanyong bak gurée. Kenapa tateumanyong, kenapa tapeugah haba? Ya. إن الله وملائكته. Katabu yusalluna.